Tuivat khat nin tuipi asemdoh a, leilhang khat nin molsang asemdoh bang, malkhat malnia nei vang bohna ho simjou seijou hoi ahipoi. Kakipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Singsung genthei thim bang ana jingin, lungkham lhepon bang banna ding umlou. Dilsun katao, na panpi kana thum, kamitlhi lon nei donbut tai. Kakipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Thohhatnan bou galjona aso jing, kitahnan bou mihem achoisang jing. Eichoisang Pakai nang kathangvah e, kapha sodin neipui jingin. Kakipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Kakipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Pakai nei kasauve. Neimantouna chan uva neiman diuvin kahung kipeuve. Kahechen tai nei ngailutna, kamuchen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei vangbohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Leiset houna, hetna lalna, nopsahna ho jouse sangin, Jesu kanei kei dingin, tonsot kipana chamkim pen. Kahechen tai nei ngailutna, kamuchen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei vangbohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Mong huipi hatna tua, mangso a kingaito a na lunglhah te, na phattheina jouse a banchan simin, Pakai thilbol cheng chu kidangsan nate. Na phattheina a banchan simin, a min son lang a banchan simin, Pakai jin na bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidangsan nate. Pohgih pua lungkham lungdong a na um em? Na put ding na kigot peh cross chu gih em? Phattheina sim le chun ginchat lel bei ding. Sun nisa vah bangin vah jing tan nate. Na phattheina a banchan simin, a min son lang a banchan simin, Pakai jin na bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidangsan nate. Mi sum nei sel nei gam nei na vet kom le, Christa na tepsa hou sei thei lou ngaito. A hou jo jou lou phattheina chu simin, toh phat manna san ding vana atam e. Na phattheina a banchan simin, a min son lang a banchan simin, Pakai jin na bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidangsan nate. Hijeh chun gim genthei iti hah jongle, lunglha hih in Pathen a chungnung pen e. Phattheina sim in vantil in na ngah na, na lam lhung keiya na lhonpi diu ahi. Na phattheina a banchan simin. Amasapen in tunia chulai a in neipa sepai hung pan a pat a, tuni chan gei Pathen in damna eipui a, pension maicham sem thei dinga Pathen in phat phat le phat hoi eimusah jal uvin, amasan pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Isei ma bang chun sepai tamtah hi, chutabang mu nom tah tah a mu thei lou mihem vannoi a um ahin. Hahsatah a hung vailhung a, mihem tamtah umin chule, aji acha toh kimuto thei lou, kihou thei lou a, kal le mao puma hung vailhung a mihem tamtah um chule, tahsa bukim lou a hung lhung a mi tamtah um thei nale, tunia chulai insunga kabepa in, damsel a, pension amu thei a Pathen thangvahna maicham bol thei jeh uvin avel in Pathen thangvah kit in tin. Tuni sun phat ti dam lha lang ti dam ei kimanchah na diu chomcha in hon kati. Phat patna houbung a number 171 hin tin, O Pakai na malsomna tu lu. Phat patna taona Upa Khupthang houbung secretary, ECRT bung hung hin tin, lemna thusei Pa Seikholen Khongsai mi upa, Vahchoina Sading Nu Chingkholam Khongsai mi unu hung hin tin, pute phat hung hin tin, pute phat hung kichai chai teng le, Legunsang pute hung hin tin, chujou teng le, Kinthem upa phat hung hin tin, Kinthem upa phat hung kichai teng le, tunia kin i, ibol lona pipen u, kabepa, ama phat hung hin tin, chu teng chule, insung mite phatna hi Pa Helthang Khongsai, Vahchoi la sa ding chu Nu Heling Singsit hung hin tin, kipa thuseina chu Pa T.S. Lenvel hung hin tin, chu teng chule, phat chaina le ankong tangna Pa Sophalal Chairman, ECIT bang tuni chom tam tai na chang ding chu hung hin tin, koi tabang ahoulim nom tan tan a sei thei lou. Tuni ka houlim lou le ti, ahung um kha jong le, minute 2 ham tabang phat ahi thei le, langa kiheto thei lou. Ajeh chu, tuni hi, nilhah lang le hin chu la hi, la mun de, tu je la phat le, kino le thei chan a program hi hung kibol gangthim ahin, bol le dai ko la hi u doh ding u jong, hung kikhom jouse lungthim cheh a Pathen a tang a mang u tiuvin. Tu phat jouse, thandoh dingin, Upa Khupthang Houbung Secretary ma. Sorry, sorry. Houbung la number 171 chu mu le boncha ding u tin, chi kichai tiang le chu. Ngailutna le khotona a kamau eipui uva, tuni nikho phat phat a eipe uva, hinkho damna te ho toh Pakai, nangin thilpha simjou lou neichan te ho jal in nakom a kipah thu hin seiyin, namin theng sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Kipana maicham te ho luidoh thei a, ahilouleh tuni kin gun te ho boldoh thei a, insung phattheina bohna loupi tah mai kamu te ho jal in namin theng kahin thangvah kit uvin ahi. Tuni kin gun a, achomcha hijongle Pakai nangin khat chen in nei umpi uva, program a min chong ho jouse nangman hin dinpi a, adeh in tuni kin thempu ding Pastor pa jong Pakai nangma in hin mangcha a, insung mite ding hita hen lang, ahung khom ho jouse a dinga jong phatchomna, nathu hetbena kanei theina diuvin ama jong hin dinpi a, alei akam te ho nangin hin mangcha dingin Pakai nahenga kataovin ahi. Conduct ahi hen lang, phat hin mang ding, navahchoi la hin sa ding ho jouse, Pakai tuni kakin gun te ho hi nangma loupina phongdoh a, thupi tah mai a, nangma lunglhaina kaphat u kachai theina diuvin ijakai nakhut tha nahin vopsah in, hiti ho jouse chu eingailu a ka Pakai u Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Abana, tua hi lemna thusei hi Pa Seikholen Khongsai, mi upa ding ma phat pe u te. Pakai phatna jal in, kei le ka insung mite, mi tin imai hijongle, Thil loupi tah khat ka gon nauva. Hung kalson jouse, nangho jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Tuna kin thempu a panpi u Pastor Hesei ahin, le loinu, chule houbung a chairman, chule houbung lamkai ho jouse le, ting le kang a u le nao hung jouse, kipana kahin sei masa e. Kei a chapang pen hi jong, hiche naopa Kailun insunga hi, lim me gai kimu vang uva hi, ka pate pasal thum ahin, kei pa hi lim pen ahin, abana hi Chite ahin, aneo pen te Kangpok pen amu, amaho hi amel mu them tapon, gam le go boi jeh a, lam khat mol chi le vale hahsat jeh ahin. Keiho insung kikim hi jongleng nangho jousen hung uva, hiche maicham tolsah dan lou, ka chanvon lou phattheina ahi jeh chun nangho toh kipa thu kahin sei kit e. Ka nao Helun hi kum 30 val hi manchah choi a India government gam ngah, keiho lam kivui ta na le na le na, na toh hi hung pension thei. Kino ta a chan gon le kei na kino ve kati le. Nunnem hi jing a thai a pot kit ti jeh a chu. Ama agun chu pa hina chun aphatsahpi ahin. Chubana ka pate ho, kei nu jong um tapon. Ka pate jouse abei tan. Ka nu teni ama Helun nu toh neo pen te hi tuna dam lele nira hi koni. Kum 90 val cheh ahi hon tan. Ka nu sopipa, ka pu Jamem jong ahungin, adam nalai in, ka pinu hi aum kit tapoi. Pathen phattheibohna kidan dan chu, limna chunga hijongle, insung houlimna kachan talou, ti chu neo khat sei le. Ka nu jong adam nalai. Keiho hi ka vangpha min service neocha cha, uniform loi, loi kabol le. Alen pan pan ka le tai le. Ngal ma chun kei ka kichai, tun ka naopa khat hi tun apang nalai in. Ama uniform hi CRP a. Helu sanga tah, kei sanga tah, hi chu ahivang a. Pathen phattheibohna hin, amaho hung thei pon. Vangtong don ti da, telephone na hin ka kihou uvin, amahon kipa thu ahin sei uvin. U le nao loi le gol ka sopi ho jouse mit in ka mun. Nang kalson in Pathen ka thangvah in. Thusei them le cha them ti hijongle mi nu mi pa hina. Ka jite jouse hung dam lele nalai. Ka kei loinu jong hi vahchoi la sa ding nati. Ahile koi koi lam a na kigong te kei toh hung kijom ing kati. Mi u nu hina aman Pathen thangvahna la in san tin, keiman kamchanga, nangho jouse, kipah tah a ka vai, hetchet, ti da, chibai, amun ani kibol ma hijongle, phapi a kibol in hijongle. Kin a kine le tai kiboi ji, ka tu ka be ho. Jan lha pat a gunoi dainoi a, neh le chah eingaitopi ho jouse chunga jong kipa thu kasei, amaho jal a keiho mi dan dan a kou mo hin. Kanu, mi vang kachung mo hin, kachate sangin anunga bol lam nalai. Keiho jong government eidei lou va eipai lou mo. Helun aneo pen, Kaikhulun hin, kei loinu pa Thangkai Kaikhulun hin. Kei jinu pa min alo ahi. Mi upa hinan kapu min hi ken kalou pu. Kei hin kanu nungsang lang te. Alat langa peng ti la kachunga numei ngan hin pasal apeng ho ani thi thi le. Peng lou dinga kium ta nao en bok phat na kapu jam se le. Kanu chu na nao bok lou dinga. Kigel un pha ya hotel bol na bol lou tu. Jam se hotel kiti kanu chu na kapu te kanu bol. Ahile 1960. Kei hi bok phat na he. Ei, pa hi, pasal ahi. Amin jong Jamsei Seikhulin te, ei ti le. Te so kamchang kija dan chu na. Mi upa hi te pon ti ti talou ka pan, ka pan, ka pon ei ti la dap the. Malai banga thunop lai le. Naote ho, nu upa ei chu thi. Chu ahivanga chu Pathen lungsetna khan khui hetna u chu na. Ahi ti le le ka he. Ka pu, ka pate pinna hi hao hem ahin. Chate a tuna keiho family groups khat ka bol uvin, Hems family ka kiti. Hilai hin, Henun le Henthem kahin, hilai ka um den bol uvin. Ka u te lang bol a bus kahin, ken ka kou doh lal kei, ahinla. Pathen in an jep doh tho le. Nei jouse an ta le, me nang ni, an nei le hung jam doh. Ka popi te vang i lungdam kei he. Ahi pi jong le. I umna, i sopi, gamla tah um sanga chu, jen be be a, houbung chanpi ho, i sopi le hi. Ka insung mite ka nel nep nai pon, no jal a. Chule, ti kha ni le, no ho, kina jong, ta hi kiup to hi Christian chondan hi ji chun, Pathen ka thangvah in, no jong. Ka lethuh jou diu um poi, Pathen phatthei naboh uvin tin, tu ban jong le, houbung lamkai hon. Hiche insung hi, houbung chom chom a in ji uvin. No, khut a ka koi te, pa, ka kipeh koi nung lang. Hung koi lhan nang. Mi sa sa ham, koi sa sa ham, le, che mi jong le, ngailutna na man a lai in san Pathen thangvah na ka ti e. Pathen ka thangvah in, artist jong tamtah aum in, athem tampi um jongle, a u nu khat hina chu, ngailut jal a Pathen thangvahna phat hin ti jin. Ka kipah thotho, Pathen vahchoina, vangbohna jouse hung kona ti chu hin sang ka ti um. Agin sa mo. Vangbohna jouse hung konna, atheina tin cheng kamu nai. O ka Pathen hatchungnungna hi, eichan ngailutna sangpen jal in, O Pakai kakipah e. Pathen phatthei boh. Mi upa kona lemna thusei chule, mi unu a kona vahcha la ngaitah in sah in, khat na thusei, khat na la sa lang chu diu jeng program dang kilona man chu kipa thu kan sei e. Abana, Pute phat ahin, pute phat na hi Pu TC Ahem Jangmungphai, ama phat ahi. Amen. Mipite ho, sun pha. Hallelujah, khat ga sa u te. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Pathen loupina chang hen lang. Pu Hena, phat min peu le, kipah le jeng. Ahivang la, sei ding, bol ding, kiti ahile chun, tamtah min hung le, sei tamtah phong tin, phat chomcha khat kan lah ding ahin tin, amasapen in atupa Kailun, ama, pension lopna a, akichin jing dingin, pon khat hin silpi masang tin, jou teng le, atom khat kan man kit ding ahi nalai e. Amen. Tupa alolhinna, kum 30 val jen, India government na katohna kona, ahung lolhinna, ahung vailhunna, maicham kasem nom kit e. Kei le, apute lah dinga neo lang pen kahi. Pathen lungset ti dam, mipi ti dam. Kapenpi hi, numei pasal homa 15, 16 lang kahi ve. Kanu masanu chu Japan gal masanga ana thi ahitai. Ka unu, U Nemjating, anu chu. Japan gal sung sia hi, ka U Nemjating ho, ka u te ho hin, naote ho, kei chunga ho hi. Tachu gamtin muntin a nasin uva, nalhoh le uva. Japan gal hung kichai chai a hi, tua kei penna nu hi. Kapa toh hung kicheng kit. Kei a pat a hi noi lang se hi, pasal nga toh numei thum kahi kit uve. Hia chu hung kikhop khom khom le. 15, 16 lang pi kalhin uve. Hichu hin, ka unu, U Nemjating, ka unu hi, ahung pui u chun, ichan bep kahi nalai in. Thil dang vang kahepon. Ka unu ahung pui uva hi, golui lai a chu anu apa kinop to pou le, ama nop le da thu umlou. Tachu kahi jeng uve. Ka unu hi da behseh in. Bang lai a kali nai le, nung lui lha kit. Atoh son loi, abana man loi. Tachu akai phen jeng u. Ka in lhang su chu vo che dimset. Vo bu kom ho jong, pi pong dimset. Hiche la ka pheng pheng a kai uva. Hoilang a kai di hon ti hon chu kahe deh poi. Ahivang ahung pui u, ichan nge chu kahe nai. Ahung lendoh kit in, 68 kum chun, phat chomkhat. ka unu le ka upa hin jou lei len tah lou uvin, tua chun atoh ho ding chun ka ga che kit in, tua chun gal lam a chen lai u chun, tua chu kolbu ham ho, ipi ipi ho, ka ga vah jin, tua chu ka upa u le toh, tua chu nasa ka hung kikop lhon. Kei hin anung ka phalal jin, ama hi mi hat ahin, tua le mi tahsa pha ahin, hijeh chun anung ka phalal kei jin. Ala lou lampi ho jong chu tui kinoh lhung kei kei ahi. Hijeh chun ka upa kithopi ahi, phat chomkhat ka gam kit in, jouvin ti chun ka hung che kit uvin ahile. Amaho jong gal lam in ralha kit uvin, Lhungjang lang ahung chen kit tauvin. Lhungjang ahung chen u jong chun, ka ga che kit lhon in, kei jong loi ka nei tan, ka loinu toh. Hemngam hin, thing gam khat ala in, thing ka chan uvin. Tua chu thing kele khat ham ka chan doh uvin. Tua chu ka hung um kit u le, phai kan phah kit le, amaho jong Langhol lang ahung chen kit tauvin. Langhol a pat a, tua chu, chulai gam hi, an phah u ahi, agom gom in kisei le. Ahile, Kailun hi, gal lam a ka um lai u chun neocha khat ana lai jin, ka unu hi, mi pontho ahin, mi kiseimo tah ahin, ipi ti sei da, mi kiseimo behseh jeh chun, apon veng kivei phat man ji. Ajah kah hin apon veng mang lang khat ajep in. Lhung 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 vai a khai le khai le. Tua chun ama jong bu hon toh i toh kitho jin. Ken jong bu ho me ho, hon ho chu, chomkhat khat ka kithopi jin. Hijeh chun lou kikon ji ahi. Lou a ikon ni lhum kei le, nilhah ilhun le. Tua chu khojin mang kei le, in kilhung a, tua le bu kine a, tua chu nikho ana kimang ahi. Gal lam a chen u jong chu, mun hahsa tah, ti diam. Lou gam a, gam a, gamla hi. Ahivang a chu lou a ikon le, inung lhun le, khojin mang kei ji ahitai. Hitia, hinkho kana man khom ahin, kei aneo lang pen kahi vang chun, ka unu le ka upa, ichan gei ham khat in ka, tichan kana kithopi jin, kana kikop kop u le. Tuna jong hi, ka inkote, ka upate, gam chom cheh a um uvin. Korea te hinkho man dan, la gel le, eiho hinkho man dan kilou thim in. Korea te jong North Korea, South Korea tiuvin, ahivang ucha pacha jong, tua chu North langa um ho, South langa um ho, government in na kikap to diu ahi tile, nop le da chu umlou, kikap jeng ahi ve. Hitobang a che ho jong hi, nikhat ni le hung kikap to diu ahi ti ho chu, gao thusei tobang a kaga sei. Sadar Hill langa ho le, Churachandpur langa ho, nikhat ni le hung kikap to kit diu jong, min a musa hung lhung ding thil khat um kit nalai. Ti ho chu iga gel lai le, kei jong ka u te, ka upa chate ho, Saikul langa um jou kei, kei neo pen, neo jakhum kha pen hijongleng, tuna hi, ka tupa Kailun in, Kailun te nupa toh, Lhing te nupa hung uvin, hijeh chun, tuni le mi pu hina, phat na man ding ahi, ati uva ahile, kahung jing ahi. Hijeh chun ima kisei thei jongle, pon lap khat beh kipen tin, maicham beh kisem le, pha ding ham, tia, kahung ahi. Hichan thu hin tin, sei ding tampi um jongle, mi pu hina kasei thei chan chu tante, kakipah e. Hallelujah. Kipa umin. Pute phatna konin houlimna ngaitah hi bolpi uvin, ama chunga kipa thu i pang in tun. Pute kiti jouse chaidoh sah phot diu tin, tun le Gunsang pute langa kona phat ape kit u tive. Pakai Jesu min chu pachat in um hen lang. Tuni ni pao hi chom chom um ding ahi a. Pentecost ni a kipat hi, pao chom chom mang te tang jeh un, tuni a hi, kei hun a hi, Gangte pao a thu hun gen. Hijeh in, conductor in, Late Gunsang jal a, hun eipeh jal in, achunga, Pakai Jesu min kipa thu kahung gen hen lang. Tuni hin kangaito le, Ka u hi na bei nai da le, aman gen le ka u te. Kei thugen khalou, mi laka ding khalou kahi jeh in, ka um tak lou le, cham lou a hung ding ko kahi jeh chu. Makpa pa, Lulu ni dana, ka u pau, len, na gen, kum 30 lam hi. Papanga sepai laka. Hichu Pathen malsomna changa pension thei a ahung le, kakipah beh uva, jeh a chu, pute hun hi neocha kahung le bu ku ti ding dan ahi chu. Hijeh chun kakipah beh uva, Lulu ni le kakipah mama chu. Sepai khenkhat aji taisan in, sepai muna dongma dang nei in, ajinu hephalou in aum sek a. Ama khuti lou hela, kachanu a dinga lungbih tak le panla taka ahung pan a, pension thei a, achate kom, aji le achate kom a hung kit thei a aum jeh in, kakiletsahpi a, kama papa, hitiang a um thei jal in, kachunga kipah thu vel kavah gel hen la. Ama chau hilou, kachanu Themboi nei le, mi lungchang phat tak ahi a, alungchang phat nai a, phalam tak a apha. Aloipa um kima le, jolsai lou a, a in a bubit tak a, a Pathen sam kom a, apa uva dinga paochamna nei kom a, aji chate toh, tu teng chan a, gam le sel a, apa u pension ngak la, ngak jou thei a um a, Lalpa kom kipah thu gen thei dinga, maicham sem thei a, Lalpan damna apehna bana, ama le kitup tak a aum jeh in, ama le kakiletsahpi a, akom kipah thu kavah tun ahi. Ole tuin, kakipahna etsahnan pon silsah kanom a, hichu amasapen amanu, ka u nu a kipan in, hintin, aban aban in, chule sopite, o aring toh. Tun amasapen in, anun, jipon chu, tua hung ding hi, Themboi hingnu, Themboi pi manu ahi. Ani unam ding le. Hallelujah. Lalpa min chu pachat. Abani, ani neo kei loinu, Lamneiling ani kan ton choi kom ni ko chu. Ning den ni ko pa, dang dang le um nalai. Lalpa malsomna chang jeh a sim thei lou na. Hallelujah. Hallelujah. Tun Lamneiling, anaonu, kei chanu lianpen Kangpokpi a cheng nu le kasilsah nom ka jeh a hung thei pua. Anu toh ken silsah in. Changloi, changloi pon nei ma. Hallelujah, Lalpa malsomna. Abana, abana, nang jingin, athansuh tak jingin, thansuh pon. Lalpa malsomna chan jong siam ti. Abana Kimnalnei. Lamen nung lam. Ama hi, Mizoram a pat a hung e. Kichai tai ma ba. Kipa koma, thugen thei ma, lou ma kile, ichan chu kon mai ding, avel in, conductor khut a kipa thu gen kom in, ama khut a kape ta tai. Kipa umin, Neumunsang apute a kona houlimna ngaitah le kipa thilpeh ho ahin bol jeh uvin amaho chunga kipa thu sei tun. Tunia, chule i program hi akhat be jong um intin, chu chu lungding taina a ding hi intin. Nomtah kino diu a kimanchah diu hi ti jeh chu. Nilhah lang le hung pui ji. Tin thei hi poi, Pathen kona hung hi in. Pathen in lampi pen gonpi uvin tin. Tua hi kin thempu pa phat hin tin, ama phat. Pe ta uvin kate. Ipi hijongle, tunia hung ho jouse hi, kum 30, Lulun, Pailun, Pathen in phatthei aboh a, insung kumpi phatthei aboh a, lolhinna, tuni gagel le, tuni hi nikhat ahi, maicham nikhat ahinla, aman hiche adalna hi kum 30 adal ahitan, hiche insunga dinga jong, Themboi in jong, aloinun jong kum 30 hi le an ngah ahitan. A pension na diu ti hoi gagel le aloupi. Pathen phatthei bohna chang khom hi jeh uvin, avelin Pathen thangvah in hen lang. Joa la sao chu, O Pakai, na malsomna lu ijakai chunga kilang, ti chu isa. Hijeh chun, kipa men. Ahin i kipa dan ho chu, akipat til til jeh ham, khutbeng alhom in, akilo alhom in, mi akipa le, khut abeh a, lam nung lam ahi. Sakhao te kiti jongle, phat aban ban um ahi jeh in, hithei tapon tin, hithei sah jong leu hen. Choi jeng hi kate. Chijeh chun, tuni in akipah lou chu hipouve. I kipah a le min thang, kilhang pial pial jong ha kipah e, ati a ko. Eiho chu, na kipah am, tia. Ani neh sa tui tah, aneh jong na kipah na am, ti le. Ti se. Akam nang sanga chu ta. Bol jeng ahi. Ahinla, kipana chungchang dol a vang hiti chun, bol tapou tin, apa i kipah diu. Themboi te nupa jong chu, lam lhon le kati thim ahi. Ahinla, aman jong mipi hi avatna le. Mipi hi avat lhon a hile. Ijou le kibol khel khat ding ham, mipi ijat hung ding ham, ahilou mipi ho loi jo. Akideisah ho chu hung hinam ti lunggel kah lah a chun. Alam man lhon pon. Elang chui din ka gingchai. Thingnoi mi ho kilom hi jong le khat kasei ne lun. KNFF phu ti lai a chu mi atilkhouna chu. Alam nom jouse hung gin pet nin lam uvin. Min hung lenkhom kichai nung le hung gin thip nung le lam go jong le chun hithei talou ding ahi ti. Ana sei jin. Tabang a chu aneh lun jong chu kihe jing dan in nei koi una tin kahet kha lou nung kamu kha lou hin. Athu chu kajah jah a kan sei hi. Hichun tuni hin, sopite ho. Hoitah in gel hit uvin, hiche kipana chungchang a maicham chu, Hangpi hinkho a kin kaman teng le, maicham ati teng le, amaicham chu hi jeng a, taona kanei jeng a, thu kasei tam lou ahi. Tilkhouna akiti teng le toh. Hichu kaman ji ahi. Hijongle tunin, ipi kagel ham tao seh a, phat chai ding kakigong thei hih beh in. Themkhat beh jong kasei chu katha nom e. Hijeh chun Sasang nu le pa hi, Nunu nu le pa hi, ting katin na. Hijeh chun tuni hin, kipapina a, tunia tilkhouna themkhat chu kanei nom ahi jeh in. Tuni hi adang dang a Bible chang ana lah tho hi tiuvin. Ahinla, Ecclesiastes bung 2 thu hi hin sim inge katin. Adang vang kahin sei tho leng phat chu sot lou a hin chai go chu katup ahin ahung sot jongle kei thip lou hitan tin. Atoh ho thip lou hipon tin. Kei thip lou ding ahi. Hijeh chun bung 2, Thuhilpa bung 2. Chang 25 a pat in hin simsuh inge katin. Ajeh chu Pathen a kon tilou, kon an neh akimu a nopsahna anei thei ding ham? Ijeh inem itile ama lunglhaina boldoh thei mihem hi Pathen in chihna le hetna chule nopsahna apeh ahin, michonse vang chu thil lhohkhom lele asekhom a apansah a, hitobanga alhohkhom a asetkhomsa chu Pathen lunglhaisah pa dinga bou akholsah ahi. Pathen in athu simnau phattheiboh hen lang. Tuni maicham hi kageldoh in, maicham a tuni a program dinga Themboi in ahunga asei chun, kagel a ahile maicham hi athupi mama jeng ahi. Hijeh chun maicham chu ana sem theilou chu Adam ahin, bailam tah in alhu in. Adam hin maicham asem lou chu, hoitah in veleu chun, thipbeh beh a um a, aji Pathen in asem a jong chu ganhing ho akop kop ma asem a, agavil a ahile, Adam hi achanga ana um chu. Pathen in ho asam man, Genesis langa isim a le, Adam achanga aum hi nom asapoi, ti hilouvin, nom kasapoi, ti chu. Pathen joh chu nom asah louva, akithopi ding chu Eve asem chu. Ahile kapuipi jongle maicham asem ding ahin, ima Adam thusei hung kija ahin. Hitia chu maicham. Hiche Adam vang chun kaphe a kona phe, kagu a kona gu, anumei kiding ahi, atin, Pathen thangvahna lama hin akihamo pon, akidaldoh chu kihe kit in. Pathen lungnatna hin boldoh apai in, abana honpam langa achate ni ahung kithat kit in. Eden hon a pat a daldoh ahi jouvin, Cain in anaopa Abel, amani hin maicham asem lhon chu. Hichu maicham kipatna ahi. Ahinla, Cain chun maicham asem chu Bible a dungjuiyin, hoitah a sem louvin, ati chu. Konkhat loi chun ngaidan aseiyin, alou chu ahoilou lou apeh ahi atin, Bible a ahoilou lou jong ati ding ahi. Cain chun ahoilou ato jong ati ding pon, phatah a nabol lou ati chu. Maicham phatah a bol hi Pathen angaisang dan chu. Tulai a jong kangaito a le, Pathen kum tamtah apeh ho hi maicham sem ding lungchang keng lou jong um chu. Adam jong chu maicham sem ding lungchang phattheina lhingsetna ana peh vang a chu lungchang ana neilou hinte. Satan in bailam asah. Maicham sem nomlou ho hi Pathen, Satan in bailam asah chu. Abel in kelngoi vah mi ahin, Bible a ivet dungjui chun, akelngoi lah a, ahoi penpen, apenpen iti. Atoh jengin athao pen, ahoi pen apeng masa. Atoh jeng a le, Pathen Abel kati na ahi na. Abel chunga kipa. Cain vang chu ave tapoi. Warning abol in. Phatah a nabol lou le kisan da ding ham. Phatah a nabol lou ahile, chonset in kot phunga nangah jing e ti pi vangin. Ko asa deh poi. Ama lungtup chu ipi ham tile thilse bol ding a thanom e. Bol phat ding. Sem phat ding. Pha sem kit ding. Pathen maiya kun ding ti sang hin. Cain lungchang chu anaopa, nang jeh ahi, nahoi bol jeh ahi. Ama bol hoilou chu gel talouva. Nangin hoitah a nabol jeh a kei tuni kalhah ma ahi. Nang hi katha ding nahi ti lungchang ken chu. Vangset dan. Tu mipi lah a hin kavet a ahile, aphalam sanga, aselam a lunggel tampi um chu. Kisemphat sanga jong, chonset bol be ding thanom chu. Avangse e o. Numei hile pasal hile koi hita jongle tuni a. Chijeh a chu lungkhel mi toh kei kacheng khom e ati themgao lekhabu langa ivet na le. Lhagao a lungnem a lungkhel mi Pathen in avet khoh ding chu ti. Lhagao a lungnem a lungkhel mi. Ama kikholchil hilouva. Chonset le aphalou bol be ding lungchang vop hi. Tu khang a mi atam atam chu. Sacrament a 88 in crusade kabolna a 1988 in mi khat, mipa khat, nupi hon atuh jou lou khat, kago hoa kagache a le, neituh hen, neibol khel in ati. Iti kabol khel ding ham? Nang chu kapa nahi jeh a, keima tu chunga najao ding kata a. Nakihol ding kadei chu me ta a khut na kap mat le. Neibol khel ding ahi atin akitom in alhai mangin. Akum mama chu, akum kit tama thi tan ahi. Ipi hijongle tuni a, Cain hinkho a, warning amu chu phatah a bol kit ding tin Pathen in ati min ahinla, bol sanga chu bol set doh ding. Bol phat sanga chu, akale langa chon ding lungchang ana ken ahitai. Abana hitabang tah chu vet a le, Abel vang chu o, avangpha e. Abana hita hi in vet kit na hile. Noah khang akimu in. Noah khang mi jouse chu. Chonset gitlouna le. Aphalou in chonset jong, um jongle. Noah hi avangphat dan dan chu Noah hin. Bible a ivet na le nolna bei ahi ti chu. Ama khang a mite dingin nolna bei ti chu. Noah chu. Vangpha e o, Bible a record chu. Ama khang a mite dingin, ta chu, nolna bei ahi. Tahsa a hing, mihem jousen lam ajot khel tai, ti chu. Ahinla Noah vang chu. Hoitah a nolna bei in aum jing e, ti chu akimun ahi. Noah in kong sui ding chu, vannoi sugam ding ahi jeh a chu Pathen in. Haosatna sum le pai hijat kapeh ding tem jongle twisanglet asuhmang thotho ding ahi. Ahinla Pathen in aman aseipeh in, kong kisui in, kong nasui ding, atin kum 120 alut in. Chujou chun kong sunga chun kum khat lhing deh aga um in, ahung kum lhah chun lengpi lei ahin bol in, aga chu an nen akham tan, ti akimun. Ahinla hiche masanga chun Noah chu ahinkho ivet le, gancha theng lah a, vacha theng lah a, kona adong khom in, maicham abol e ti chu, hallelujah. Maicham kipha kit chu. Chujeh chun maicham ahin bol kit tan, Pathen in agimnam ajadoh in, ngui hiu hiu a um chu ajadoh in. Phatthei ajadoh phat chun phatthei aboh in, tua pat na twisang a mihem kasuhgam talou ding. Chang tu phat, chang at phat, guju phat, khophat phat, adap phat, asat phat, phalbi nang nipi hijongle kapeh ding, sun le jan nang kapeh ding, tin phatah a atemin, tuni chan a ken jong kaneh, nangho jong naneh u hi. Tua jong hi sun hung hitan, ajole jan kit ding ahitan, iman soh kei diu ahi. Sun jong mang thei talou, jan jong mang thei talou chu. ICU a um ho loi hoi jeng tan. Eiho hi vangpha ve, sun le jan ijah jah jeng. Eiho cha cha hi melchih ngai chu. Pathen thangvah ngai. Noah in Pathen asukipah e. Abana maicham thudol a ivet kit le, leiset chunga hin Pathen in Abraham chate ho loi chu ivet kit le, Abraham in maicham phatah ana semin, Abraham maicham hi Pathen nungchang asuhkhah chu, achapa asem ahin. Adang dang asem chu thu chu mi tante. Tunin gagel le hen, pastor ho jeng jong hi, nachapa in maicham semin, atha jong in ithana chu laiya maicham kiti chu, athisan su chu. Tulai ho maicham isem ahile chu, paisa jong hithei chu, ganhing jong hithei. Pathen in atup chu, nachapa in, nangailut tah nachapa in maicham semin ti chu, that in ti chu. Nom jeng chu. Kachia Moria lhang chunga, Moria mol chunga akal a, maicham agasem chu igagel uva le, ilung gel nau te, akigotna chu nasat ding dan sei thei lou. Kum 100 ahi chan a chu, achapa chu anpi chu. Adang sei ding tamtah nan langa chun galkai dang katin, anpi kum 100 na chapa kinei chu. Ichan a ahom tho ding hitam? Hiche a maicham kum 100 na peh chu hung gollhang dehdeh ta hi nalai chu. Chuchu aman apui a, Moria lhang chunga chu. Moria chu Pathen in Bible a ivet na le, hiche Noah chu alheh khat hin koi nante atile alheh um talou, achapan thingkeh apoh a. Chulai muna chu achapa chu ahin kan jeng a, alunggel chu Hebrew bung 11 langa ivet na le, that jong lang ahinsah thei kit e, Pathen atahsan e ti chu. Ahilouleh achom nau eipeh thei. Chea achemcha ahin sadoh a, satan dinga, alungngai tah tah se ahin lam a chu Pathen chun, Abraham, hi koma kaum e. Chapang chunga nakhut lha hih in, nangailut tah nachapa jong naipoi tin kamuchen tai ti chu. Pathen in Abraham amuchen dan chu, Pathen a dinga acha jong khen lou a amuchen a chu kajol ati. Vannoi leiset semthil a pat a achapa apeh dinga natep ahin. Chuleh a chu Abraham jong achapa apeh le, kei sangin naneo deh poi, kei jong kachapa kapeh hi vannoi dinga. Nangin jong nachapa neipeh ngam jeng vang hi o, kajol nahi ati chu. Jol min chang chu. Hallelujah. Pathen thangvah man. Tuni kagel lai le, nupi kimkhat in jong lou laiya ken dan a chu ga ting katin. Ahoi penpen, avohcha vah lang ahoi penpen peh got na le, acha peh ding ati on le, kijoh le min adei dei si ho ta. Vohcha hoi penpen peh ding ati a le, chuvang he, hung nasa ding ahipoi. Peh ngam lou, mi khat kaloi ho khat, ing katin. Vohcha tu ko vahdoh in. Kei jong alung chu kavet mong mong ahi. Missionary a dingin pen. Akithang dingin. Mi jousen. Vohcha tu ko vahdoh pa ti chu. Missionary in pen. Namin kithang ding ahi. Ahi ti lai a, min ahin het ding ahi kati le. Ape ding ngam poi. Khonung in kum li kum nga jou a, vohcha man chu hoiche ham kati a le kahe, ape tai. Tuni jong kasopite ho, hoitah in gel hite uvin. Pathen a dinga Abraham maicham chun nasai lou. Langkhat na kapachat kit chu Abraham chapa atupa ti taute. Jacob maicham jong chu apate kom langa, apupa kom langa asol a chu, hilai muna chu song kikhap chu ahung khahdoh a chu, thao achap puma, Pakai nei nungpui kit na hile, hiche song hi Pathen in hintin, kin jong soma khat kape ding. Hiche gollhang chapang min a upan tha dinga got chu, achena a maicham asem pa chu loupi kasa e. Hijeh chun tunin jong kasopi ngaitah te ho, hoitah in, Pathen lungsetna jal a hin maicham hi Pathen in angaisang ahi, lungpumpi a asem ho. Achaina a Christa maicham sei inge katin. Christa chu maicham iti bol ham tile, Ephesi bung 5 langa koi vana le, chate ho Pakai umchan jom hiuvin. Christa naho dinga Pathen lama maicham thilpeh banga maicham a ama kipe ahi ti chu. Hijeh a nang le kei tunia vangam ilut ding ahi. Pathen thangvah ute. Hijeh a hinna pumpin Pathen a dinga thangvah a maicham sem dingin Pathen in athu aseinau phattheiboh tahen. Pathen koma taona hin mang inge katin. Ahithei le hung ding leu chun phan tin. Hallelujah, amen. Hung jing kapa theng Pathen. Tuni in kasopi chapa Kailun, kum 30. Sepai muna gamhahsa a, insung dalha a, Pakai meichang lah a, accident to theina lah a, migilou miphalou Pakai lah a, Pakai nangman naumpi a, nachin a, naven a, inlang jong naven a, tuni a lolhing tah a kum 30 chan atoh jouva, ama hung kipah behseh a neipi Themboi toh tunin maicham asem nau ahin, Pakai kakipah lheh jeng uvin, mipi hijat in koukhom uvin, tunin kipapi dingin tilkhouna thu kaseijin, tunin maicham chunga nang kathangvah uve. Hiche maicham hi Pakai Noah maicham tobang hen lang, Abraham maicham chunga nalunglhai bang hihen lang, Jacob in agollhan laiya, a upan tha ding agot laiya che a, Pakai Mesopotamia gam langa, Haran langa ache laiya, gamthip a kho in ajin khum a, Pakai hiche chapang cha chun maicham asem bangin, o nang nahetpi a khonunga Bethel sodoh a, aman jong phatthei neiboh a neinungpui kit poupou ahile, o Pakai, soma khat jong, Pakai chu ka Pathen hintin, chule soma hop khat jong kapeh ding ahi, ana tina nangin najahpeh a, angaichat le adei jouse napeh bangin, o Pakai, tuni nikho hin kum 30 genthei lengvai a lungdong a, hahsatna mi khut noiya um a, antohna bana, tuni a pat a hin, amaho insunga vangbohna letseh hin pen lang, Pakai, damtheina, anu palhon a pe a, achate jong, lhagao lama hung Pakai, phatthei boh a tahsa hung phatthei hin boh un lang, midang te ho Pakai, panpi jou dingin, na phattheibohna kathumpi nahi. Loupina jouse nangma hung changin lang, tuni hiche maicham chunga hin, Pakai, aitih lai, ahat lai u hihen lang, ahat mo pet u hihen lang, Pakai, jingkah nilhah sun hihen lang, gamlah hihen, kolgam hihen lang, in mun hijongle, Pakai nangma dalha lou dingin, Pakai nakoma kataopi u nahi. Hiche maicham hi phattheiboh a, nangma in Noah in maicham asem chu, leiset chunga hing jouse dinga, vangbohna keiho chan pha dinga, katu kacha le vannoi leiset kichai geiya ding, tui sanga, tui khanglenna vannoi that talou ding le, cheseh jong hilouva muchi tu phat, chang at phat, chang tu phat, jingkah nilhah hihen lang, sun hen lang jan hijongle, O Pakai, nangma in phatthei dinga natep chu, O Pakai, hatchungnung Pathen, hitobanga nangin amaho dingin jong, aitih phat lai jin jong Pakai nangman umpi junga atohgon jouse nangman hetpeh a, phattheiboh dingin Nazareth Jesu minin nakhut a kalhan ahi. diu Pathen thangvah in umhen lang. Chanute ho hi jo le an bol ding ni jeh a chu phat hin pe masat pen u ahi in. Tunin, Pa Kailun ahin hung themgao ahi in. Tuibong sunga chanute ho hi eingailu mama jeh u le, ama teni hin. Tuni hin private in in muna kabol thei thei u jong kana bol tauvin hijongle. Tuni suna hilai a hin min pha cheng, mi jouse jong ahipon hilai hung ho sese hin. Melchihna dingin thil neocha hijongle ga bolpeh kit u hite ti chu ahi. Kahin bol u ahi in, Nu Themboi hi nasatah a aphat aphat seh le, chanute ho eikou uva, ngailut ankong jong einehsah jing u. Chanute ngailu jing khat, minu nungsang kanei jeh uvin, tuni hin kakithangat mama uvin jeh chun thilpha neocha hijongle hin bol ding kati u ahi in, loite ho, chanute ho chu hung uvin lang, tuni nikho melchihna dingin, alim hon kahin sempeh uvin, hin choidoh uvin lang, hung loi, hung tauve le, pu jong aju in. Hiche hi kahin peh diu ahi in, chutoh lhonin, chanute hina a, Chingi Bongloi toh, anu kahin juisah diu hin tin. Loite ho, hung tauve le, hoilang langa um u ham. Hiche hi simdoh in katin, kasimdoh kah in, hung lut uvin lang. Inneinu le inneipa jong hung ding dingin kahin teme, ngailut thilpeh, Pu L Kailun Khongsai, chungmang Pathen phattheibohna le venbitna channa jal a, nahung pensan thei jal in, chanuten kakipah nau vetsahnan, hiche mangmo thilpeh hi kahin peuve. Pathen in nang le na insung mite phatthei naboh tauhen. Kakhut teni galbol hil a, kakhut jung jouse galbun a, chaloh jeh hil them, Pakai kei dia kasongpi tabang, nunnom jing hen, Sam 144 chang 1. Dated 14 March 2026, nahin pe Khongsai chanute. Hung vale, lim jong hung kilah diu hinte. Go jong aju in sai bol le ka vin tu in nei nu thei them pu te chun phat an thum vin ama ja piu te. Boinu Themboi pute ngiu ngiu te ahi jeh in, anu Lunin le ei khen chom u hel in, thutah tah bol in, ka unau cha ho hi, pu ei ti chet ai le, kipah mama jeng a. Chujeh chun, tunin, kipana thilpeh, keu in kon ti ding ahi. Keu insung in le, neocha cha ka vak nei uva. Hiche chu vak pe le gun pa ne. Kute, kute ho. Ape thei to ning cheng ma hung la. Neocha cha le kipana thilpeh ke. Vak pe ding. Ding jong le, ni chung kei hung to lai ma ngai le. Ai pi le lang pa ka ai thil sim pi pi te nung sim pi te ki tha pat ki nung nge. One, two. Okay. Thil jouse Pathen in aphat phat kan sim hi chu. Kai na hi ka kithang thei in kipe doh tin. Jouse sen kichai teng le Pathen lam thang tho kit diu ahi. Boi silpi nom nom jouse chun tuin silpi ven lang. Chai chai te. Video toh hi photo kikap man lou dan tai na. Video. Okay. Kichai chai kitha pai kit diu ahi. Ding a ya. Keiho, Tuibong Women Welfare hon jong, tuni katohkhompi ka president nu, inneipun, government na tohna, kum 30 pension thei a um jeh in kakipahpi uvin, kipana jal in pon kan silpeh diuvin loite ho tohkhompi ho jouse chunga kipah uvin te. Okay. Ready, one, two, three, one. Kei hi kisilsah nom hi ve. Manuel fel te hi fel pen pen teu. Ready? One, two. Hello. Program ban chi kit tau tin, ko hung ju ang cha kijan na khat me pi jouse ni kipe doh bang chalu le. Aphat na khat na hi. Akichai tin, akichai hi, tan ta hi. Ta hi, phat hi, akibe. Ahung kibe hi khat na ni bou um ta hin. Ko hung ju chu, Pathen in thilha phalam lama gongin, ikinona diu hung tin. Tua hi, thithem sopi numei ho chu phat chomcha apeu te. Alenja chu guju kalas na kibol lo kinu dam ma chun. Tunia jita khuna pension lopna hung chengcheng a, na chung cheh toh kipa thu kahung gen a. Kei hi kahile, tua kapalun kanu them a dinga, asopi numeite, kanu neo ahi a, eikhun a dinga, eikhun kanu um a, alen pen nu cha kahi a, kei hi amau thathenga hung ding kahi a. Thil hi aphalam lama ilak diu hin tin, tunia maicham asem u hi, chunglama Pathen in le van in le ahetpi hi, ti ahi maiya go hung jup chu mo. Ale, kum 30 val hel, kum 30 vel na hun sem a, mihing hin hihna khat cheh a kinei a, hilele, ihihna lou banga, eiti dan dan a umlou a, kum 30 val hel, ji sir, ji sir, hun ti ti jeng chu thil nom hilou ding ahi mo. Ale, tua hi, Pathen lungsetna changin, nasepna a semtum jou lou ahim, ahiloule nupa kal boina ahim, ahiloule damlou hisel lou jeh a, thil jat chom chom jeh a, semtum jou lou a, mi tampi umna lah a, jeh a kapalun in nasepna kum 30 hun sem jou a tua hi, kichol thei dinga ahung um hi, aloupi mama, athupi mama. Pension kiti hi namun bangti nagel ding um chu kahepoi, kei, chapang mimol vak mu dan in chu. Kum jejah pi hi nasepna khat hun bol a. Sotpi. Tangval nalai kahi a, example a vak gen leng. Nungah khat kahel le kum khat khel. A ut lou ahile kum khat khel kijol peh lou ahi chu. Ahi a, nasepna khat kum 30 val hel hun sep ding kiti chu. Thil haksa mama a jeng ding ahi a. Ahi a, jeh ho hi hun semtum jou a tunia pension, hung pension thei dinga ahung um hi kakipapi takset ui ti hi kavak gen nom u hihen la. Aban le tua hi nom tah a, in a hile kichol ding khel lou mai thei ahi a, kanu them thilgon ho hi. Hilele tua pat a hi, aman ji sir, ji sir, ana ti ti ho kha nangin nale ti theisak ding ahile chu, kipa um intin, kapalun chu chu, jongsak ding ahita, ji sir, tia pat a kha, ji madam, vak ti chu haksa sa lou ding ahi a. Hilele ji madam joh kha tisak louvin, nang joh in, ji sir, ji sir, ti thei le chun, ti chu kavak gen nom hihen la. Ale tua hi kakipapi u vetsahnan. Bangma hilou hilele kanao min lalin hun choi hen la, jeh hi kahun thilpeh u hi o. Anu teni chu le hung tao. Chapa khat chapa pata. Ami a bia. Min sunga sopi numei ho hin, kong phat kah lai muisap a kipei kit lou le lam den kit ding uvin. Thusei sei chun business lam pan behseh louvin. Agan na dom teuvin, mangcha ute ti chu ka. kahin tem ahin, tuhin insunga chate hon phat ahin thou in, hiche kichai chai teng le EC houbung hon phat ahin kilo pai ding. Amasapen in Pathen thangvahna pe u hite. Insunga chate hon tuni hi kakipapi lheh jeng uvin, hinla mun chom cheh a um kahi jeh uvin kakimkhel pouvin. Hijongle kapa uvin pension damsel a hin mu thei hi kakipah uvin. Hijeh chun ama keu hilouvin, anatoh sunga lolhing tah a pan hinla kanu jong ahin, ani ni hon chunga hin kipa thu kahin phong uvin. Bolpi thei kanei pouvin, kipa vetsah ding bou chu ahi jengin. Hijeh chun chate ho, tunia um ho jouse, chulanga hung phei dingin kahin kou uve. Letboulen, Chongneo hintin, Nunnem, Letgunsang, nabon uvin hung sese. Bon khat hi galjam ahin, jam paipai aumin. Natong jong aumin, lekha sim, chuteng le kakikim thei pouvin hijongle, kapa hi kipana jal in pon khat hi hin sinpeh uvin kati uvin. Chuteng le kanu hi a size hi kahe thei hi. Man jong, ipi ham akha pen khat, ana kichoh kha pen. Abana chun, amin loupa hi Lunminthang ahi, Kailun Lunminthang. Kangpokpi a amin, tunin ahung thei pon, hijeh chun tupan lou kipapi in, kipa vetsahna in, thil khat ahin thot in, sangkhol khat. Hichu chu kana tiu hi. Tua hi lim kahung kikap u le, keiho phat chan chu le. Hoye, hoye. Kailun, ngai, naho masanga Dinsang nadih jo ahi. Kailun hung pension jing hi, ipi ham, ginchat lou laitah, itile, iphat le pension ding ahi, iti ding ahi, ti umlou, akikimuto teng le, itia nahung ham, itia nache ding ham, hoiya naum ta ham, ti hi kidongjui. Tuni ahung pension hi kagel le, ipi ham, kilom behseh lou khat in kaga gel in, ipi ti ham, kei gel dan in. Ama jong hi, gel jong hi pension dingin akilom behseh naipoi na. Mi hoi khat tou hi ham na. Ginchat sanga hi, mi hoi khat hi khat hi ham. Kipa umin. Ahin houbung sunga hi ama sangin anu Themboi hi a popular jo, nu mo nasah lou ding ahi. Kipa ume. Kailun hi ahung pot le ile tenga hijongle ama hi ivet jongle lungmon um ahi. Ama jong houbung sunga mipa ho lah a tuni chan geiya hi sepai khat hihen lang hijongle, ga seisetna Kailun ahite tina umlou helin ahung che. Kum 30 natiuvin, kum hijat pi damsel a, a service pension hi, tuni maicham ahin sem hi, sem dinga lom tah ahi na. Adang dang sanga jong service lah a sepai ho hi then le hem lah a ahi nalai in na. Mihing tampi chutabang mu jou lou um ahi, hichun kipa um kasa e. Hichun Kailun le Themboi in tuni maicham ahin sem hon hi kakipapi hon in, alungthim gil tah a tuni atohgon hon ding jong hi, hitia hi kagel a kahile, akipana hon ding dan hi kaga geldoh thei jin, hichun houbung in jong kakipapi uve ti vetsahna In hichan gei Pathen in apuina, kipana jal in, Council Secretary pa in ahin silpeh jeng ding ham. Ni ahin silpeh jeng. Ihun kilahpi vinge. One, two. Take a thought. Kipa me, damsel u hen, a insung ho jong Pathen in mapui jing u hen. EWD te, EWD. Ken phat hin la pei ngal in ting, lamkai hon in sei masat ma bangin, Nu Themboi hi committee member sunga talent nei tah ahin, hijeh hin tuni hin keiho committee hon jong insunga kipana nikho ho, amaho hung lhun teng le kingailut vetsahna in, fund a hilouvin keiho a konin donation neocha cha kabol khom jiuvin ngailut thilpeh kape jiuvin, hijeh hin tunin keiho nute committee hon jong hiche gift chu kahin pe diu hin tin, committee member ho jouse hung potdoh un lang, tohkhompi Nu Themboi, inneipu Pathen in damna apeh a, hichan a hin puina chunga kipa vetsahna in thilpeh neocha toh lim kilah khomna hin nei uving ting, hichu nute ho phat achaina jong hi inte. Committee member ho hung pot un lang, lim hung kilah u le hichu keiho phat chaina jong hi tante, ani u. Kipa umin. Nute ho chunga kipa thu phong uvin. Go hung ja hung kitha pan u le, Kanan kho mongpui go va chaina la chi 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 kita va nom che che ye in. Tua hi item ni le thum boi nei tauvin. Tun loipa Seiboi phat chomkhat tin ama peu tin, chong kichai chai teu le, program nom tah ni um nalai. Ajouva kuju a chu kabol doh gon ahitan. Kasilpi ding kai ni nom ham ni. Choma ni mi kilapi gon ham hinte kati a, ama pi ni. Chu abang pa pen pa kasu ding dan ni tunia hi. Ipi hile, inneinu hin, kei loinu hi, ama loinu hi jeh hin. Chomkhat beh nasei ding ahi tin, sei ding kagel lou, kagel doh thei. Ahijongle, incheng khat, minu mipa ahiloule, intum sung khat chun, sakhu hihen lang, ahiloule, custom ipi thu hijongle, bol dinga lom ho, phat kicha a, aphat cha a, hin boldoh kiti jong hi, phattheibohna akichan lou a le kibol thei lou hi. Hiche jouse pan nei chan bol han ho, a program man jeh ho hi kagel a le, pachat thei tah in kagel in. Numei le balke kiti. Numei le balke lah a jong Themboi hi aha balke dihsan in. Mi khongsai tamtah um ahi in. Ti khongsai ham, ahiloule, Lalboi khongsai ham khat, Neboi khongsai ham khat kiti bou. Ama hi, amin lhing peh chu khongsai nu ahi. Hia hi, ama hi, insunga ngailut dan chu, ajouvin chanute hon ahin bol tauvin. Khatvei vei le, Tuibong khosunga hi, kineisah tah a chanute ho jong hi, akou khom a, ana na thim neh ti ji. Keiho vang hi hile, insah in hung kiji chun, khongsai chanu hijongle, kei jong kagan nei ji thouvin. Pu Seikholen in, aman khum be kei ahi ti hi geldoh le kipa uvin te. U Lun hi hile, ama sepai hi jeh hin phat tamjo kakivop thei pouvin. Hijongle kakivop, kakimuto uva hile, pao khat kaki welcome nau khat. Hiche hi, keiho ki welcome na hi Greek pao ham ipi ham kahepoi. Kimuto seh le, injang amani, iti. Hiche chu nadam dam hinam tina ahi. A meaning helou ho vang chu hepon tin. Keiho kahetdoh tauva hi nadam dam nam. Hiche hi kaha chepi tan uvin. Aban le Themboi hi kin le nong kanei u jongle, apum aphenga hi hung kipelut ji ahi. Keiho ding haimil thei mong mong ahipoi. Middle East a Bethlehem a kona keiho tampi hung kahiuvin. Goni sucha vaiuvin. Tuhin kamu gam tapouvin. Ahipoi le Themboi le U Lun hi keiho dinga haimil thei ahilou dan kahin phongdoh in tin. Atih tih a Themboi hi kei dinga haimil thei ahipon. Ajeh chu kajinu toh kichensah lou teitei dinga panla jong ama ahi. Kei dinga chu haimil ji mong mong umlou. Kahaimil theilou jeh a hi kin le nong neo khat neo jong kajao. Mun choma kin neo jongle kajao. Hita hi kahin dalpeh ahin, tuni hin aloinu in direction ahin bol dungjuiya chu kei jong hung kigonga hiche sotpi kachoi ahitai. Pon jong hi lumpi ahitai. Hiche kahin silpi hon ding ahi, nani hon in, U Lun hi hile, min pension ho hi, a pension phat le government in ahin lha ho khung man thei hitapoi ati. Sepai ho hi na, sepai dih dih hi ati. Kei het sepai ho pi, a pension jou nunga natong doh ngan ahi. LM Khote mun chu, sepai a MLA kai ta. Raja Siam ho jong chu, MLA kai ta na. U Lun jong hi election kon ta hung pension hi kaginmo e. Ama jong hi, thil lentah, bol doh dingin kakineppi in, ipi hile, kei le U Lun, kakihouna ho hi, mi jousen naman vai le, aling um mai thei hi. Keihon kaman thei vang vang mi jousen aman thei hipoi. Ti jong chu kaga seidoh hin tin, kaponsil hin choi hi. Alumpi tan, amani jong damsunga kilungkhat jing ding, kihomtho jing ding Pathen phatthei boh lhon hen lang. Kei le ka inneipi, tu pat tan ama hi online a jaovin. Hichun kin, keiho insung jouse thalheng in hin silpi tange. Phat kinoh tah a, phat kahung chan, kakipah in, kakipah lam in. Kaloipa, U Lalboi chunga, avel in kipa thu kahin phong kit e. Houlim na ti u se, se boi ka ngen se te. Ano le kipa min. Ano le sai na le ko ta ka le fa bia su ke na ti ve. Phat hi kinoh ta warning bia ging ging kit tan. Hichu tua hi kin neipa phat hung hi ding hin. Kum ijat hung kilia, kum ijat pi tam tua hi ama thusim ngai ta hi ngai diu hin. Tun ama phat pe taute. Pathen in eilungset dan hi, houbung mipite le u le nao, u le pa, sopi u le nao ten neilungset jal uvin. Sepai um jongle, welcome nei bol. Sepai a ko chuti hung jongle, ka in a hin, koi le kol le hiti hin u le nao, pi le pu te taona hung pi pi le, ka kon doh teng jongle, ka in hung a hung a taona hung man pi, hung Pathen thu a hung pi. Hiho hi, houbung mipite ho hi, chunga ka kipah in, chule u le nao te nabonchauva chunga ka kipana thu kahin sei e. Keima hi hatlou tah, Pathen a jong chutia hatlou, koi le bol a jong chutia kivop behseh lou, thu jong hasei behseh lou. Ahivanga chu, houbung mipite eilungset uvin, loi le gol, u le nao, nu le pa ten eilungset uvin. Phatcheh in, mun choma, mun choma kium vangin, taona in neigeldoh jing uvin, Pathen henga neisumil pouvin. Hijeh a chu, damsel a tuni a hi, nangho taona manhat jeh a chu, damsel a service kichai chan hi, na kan ko a, damsel a hung kile thei kahi ti hi, nangho henga kasei in tin. Chule, keima sepai kapan sunga, kathusim neo khat, kasei nom khat aumin. training bol dinga kache recruit kahiu, phai a kona hi kala, Manipur a kona mi ko kahiu. Naga khat toh, Kuki khat toh, Pangal mi ni toh, adang se Meitei. Keiho mi ko chu, phai a konin kakipat uva. Kache u le, Kol pao he jong umlou. Guwahati mukha jong ka umlou. Kache u le Guwahati kalhung uva hi, train ticket kakilah u chu, keihon sleeper a kakilah u hi. Kahung tou, kahung lut lut le train sunga chu, mi kadoh le le, English a kahet kham kham uva chu, English a kadoh le le, chuchun tou uvin eiti. Kalut lut le, reservation room a kana lut khau. Katou chu kache u le, Siliguri kaphah dan tauva ho, TT ho hung in. Nangho touna chi, nangho touna ding ahipoi. Ticket hung che u le, eivel, a ticket vel, nangho chi ahipoi. Chila reservation ne. Hoilai reservation ham, hoilai sleeper ham jong helou. Hoilai ham kati le, chia nunga ho de. Kache u le, nunga chu kache u le. Mi chu than thi, aken thi, chen kot akhau chu. Asam sao, asao ding a, len khat, kol khat hian a dingin gate a chu. Kot hongin ta ka kot kakiu le. Kot mong mong hong talou. Chang kaloipa, Pangal pa chun asam buchi mama akai chu kot nahon ta ka tha lou. Atu cha ke, a train la kipat to pai di ta. Cha kha pa lungdon mana ka kot chan. Kalut. Keiho la chu mi ko ke. Sung langa kalut uva le. Ipi ti sei ta. Cabin khat na khu seat li achung anoi seat li um in. Kol ho mi nga hi. Chi chu kep chang na kol ho mi khat cha ana lut sa lou. Chi cabin a chi lut ko na le ken koi lut na le. Ta in pe jin. Keiho chu keiho ma jong he, eiho mi ko, amaho mi nga. Kibol ding heta. Ka pe ding ka sel lut uva. Touna ka khin lut ding la. Amaho chu ei vet uva, ei kichat phat chu jam gam e ta, kol ho chu. Hiti tobanga chu, pao hetlou vanga chu lungchang khat akinei jeh chun kol ho lah a jong. Hichea la kol ho chu ei kicha uvin, kol ho chu a, mi nga ho chu ajam tong. Touna jouse chu keiho eipe uvin. Adang ho chu la ning langa ho chu la than thi la kithi jing u. Ken chu lutna thei jong ahipoi. Hiti tobang chun training bol ding pao he hih jong le. Training bol ding Tikenpur UP kana jon uvin. Pathen lungset jal in damsel in ka training bolna mun kalhung uvin. Training kan chai uvin. Tuni in Pathen lungset jal in damsel in, kum 34 supervisor chan Pathen in damna eipeh a, in mun a, in mun kahung lhun thei a, kaji kacha, ka u kanao, kasopi ka unao, ka houbung mipite toh kipah thanom tah a tunia maicham kasem khom thei jeh uvin Pathen kathangvah in, chule, chulai a ka u kanao kasopite, kaloi kavengte ho, kanu kapate ho, nasung uva kipana kahin sei in te, ei phat kachan tante kakipah e. Kakipah in, ken ineipu phat chu akeh khat kan lah ding mai inte. Amasapen in tunia ngailutna sangpen a, hilai kin neocha kigo, hahsa lheh jongle naphat mantam tah u nahin dalhah uva. Kin thempu ahin, houbung lamkai ho, sa inlhang, kaloi kagol, katu kachate ho, tunia hung jouse nabonchau chunga amasapen in kipa thu kahin sei masat ahin. Tuni hin, kaneipu koma napan kum ho, nangah kum ho, phatah a nasei ding kana ti ahin, hijongle ahethem utin, ama chu mipha ahi jeh a, mipha ho hi thusei tamlou ahi jeh ahin. Ama hi 1992 kum in ana lut in, chua kona chun kum 15, 11 years a service jouvin ji ahin nei in. Kei toh kahung kicheng lhon in, chi jou a chun, 11 years jou a chun tuchan hi 23 years Pathen in damna eipe khom lhon in, tunia hi pension thei chan a aumna jal in Pathen kahin thangvah in, Pathen hi apha in adihset in ijou a ka u in vahchoi la ahin sah chu Pathen mi ngailutna hi keiho a din ajat chom ahin, ngailutna hi nitin in kamu jing un, Ahung, avaikon doh ding hijongle, availhun ding hijongle, hiti hin, adeh in tua kin thempu a eipanpi u kapa hi asei ahin, kanu hatnu ahin. Avaikon, availhun jong hi kei sangin ahe masa jo uve ti jongle kijou lou ding ahin. Avel vel in amani chunga jong kipa thu atum beh in kahin sei in. Chule kalunghel ni teng jongle, nikhat jong hi kaka iti ana het lhon ham kahepon. Janin, kapa in a inneipi, kanu hatnu hi eigehpi ding chan gei in ahin sol in, hiti ho hi suhmil thei lou. Isanga jong chu adang dang loi le gol in sa in lang houbung sung nei ngailutna ho hi kakipah mama jeng in, seithem hilou hijongle, tuni a hi avel avel a kakipana thu kahin sei a, ahung kalsong ho jouse nabonchauva Pathen in tamtah in phattheina hin boh cheh u hen ti chu kaga sei hihen lang. Chule keiho insung ahin, keiho ucha ahin, pasal li lah ahin, ama hi aneo pen ahin, a u te ho se, ka u te ho se hi abonchan pension ahitauvin. Tuni hin ama pension nikho ahin ka u te ho jong thil neocha cha kaga bolpeh nom in, chule kin thempu pa toh, kapu toh, aban aban in, tuhin amasapen in kapa Hesei hung dindoh peh u hen lang, ka u Lun in muffler khat hin opeh le phante. Chujou teng le kapu Ahem, hung dindoh peh leu phante. One, two, one, two. Ama pension ahi jeh a, ama tah kahin bolsah ahi e, chi kapu. Abana ka u Seilen. Abana ka u Jonapa. Abana ka u Letminthangpa. Ka u Hemngam. Chule, tunia kin eihung panpi u, adeh in, phat pat taona Upa Ukthang, Houbung Secretary, eihung dindoh peh leu phante. Abana Houbung Chairman pa, Upa Pu. Kipah in kahin bol thei sun hichan chu hin tin, thil neocha hijongle kapa u pension memorial a nana kikoi cheh diuva kahin sei e, kakipah e. Le, Saipi chi ma chi chana ma ti ba la cha chi ma chi ko ko diu e, o mai. Tua hi insung a, insung mite phat ahi, insung mite, chulai a ka be pa insung a ka be pa hi, kan nan te hin tuma phat ka be ta te. Pathen mi lungsetna, adeh a Pathen in eingailutna u akidang in, insunga naopau sepai panna, damna bitna, pension mu thei a um ni ho. Kimu thei jong hitobang phat pha eipeh uva Pa Pathen masan thangvahna man. Chule, houbung Pathen lhacha ho ahin, pute ahin, tute ahin, nei ngailu a sopi. mi hijat pi hi, gunoi dainoi a, nei ngailutna uva, hitobang phat hi kou tiun, nangho chunga masan kipa thu kasei kit ahi. Tuni kin hi, ken kabol ding dol tahin, kahina natoh lou jeh in, naote ni amani na kibol in. Hiche a kei, thunei a eikoi ham jeh in, amani jeh le jal jong, Pathen kathangvah kit e. Adeh in, hiche Kailun sepai pan hi kagel a kahe le, Joseph insung mite dinga, kihinsona dinga, ana joh lou tabang u dinmun in kahe in. Hiche gu hi kabatna kahe le, kipa thu seilou thei kahipon. Achomlam tah in seilang, Naga gal laitah ahin. Pallel a sepai kila ding ahi tin ama hi kasol uva. Sum kanei lou jeh chun sum tamlou a kipuna che le. Hiche laitah chu kachil lam khai la, keiho akikai lai kiti jing kei laitah ahin. Ni thum ni li hung kile talou. Chi hi la kikicha a. Akai lha uva hoilang a lhung laitai, tia hi asun ajan a hin. Kagel laitah uvin. Insung mi kakihol u la chi ngapcha ka um pon, kabon che kai kamai uva dumun. Thusei ngapcha, ache ding kiso kham tapouvin. Tua aum talou, kanaopau, Hempau. Ama jong hin mai dup thet in, kisong lal pumpum kei kiche nge. Ama kasol lou le. Ama jong hung kile kit talou. Ama jong akai lha kit ngai tai, tai kagel laitah uvin. Ajing in ama jong hung vailhum in. Ipi thu soh nam kati le, apong te, apong te. Aha jong a, ajat asim tauve. I ni a chu ipi ani ham ti hi, kalung dong lheh jeng kadoh a kai le, akai lou nahung lhun in. Kakivetpi ho jouse chu ache, ana pon ache tauve, mi khat chu, sum tamtah po khat aumin. Kakivet chan a chun ama japa se, ama jao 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 jengin. Kei la sum kabei tan. Sum kanei tapoi che tange kati le ama chun. Kei sum kahao nai, kei sum jouse kolo nange. Ati e. Ama chun ne ne ta ge ne ina jouse apoh a. Atu ti kivet, atu ti mu ahi. Achai ni khe chun ama afail in te ina. Inla ka ti. Hiche kavetna kai le Pathen mi lungset ahi. Sum ngaisahna jong sum le ho Pathen amang chai ti hi. Hiche a kon kahe in Pathen kathangvah e. Hiche bana hin. Ahung jinei kit in ahile. Inchen geusau tah kahi u chun. Hiche a kanu kateu hin eikhohsah un, hiche insahna dingin amaho apong kit uvin. Sum le pai tha le jong apodoh kit uvin hiche in hi tungdoh kit in tuni hiche mun a hin. Kipana kin manna inei uvin hiche. Kanu kateu. Pu Thangpi le insung mite, naote ho jal a. Hiche hi in hi kisongdoh ahi ti hi. Pute chunga kipa thu kasei kit in. Hiche keu ahipon. Keiho phai langa Saikul a kaum uvin hiva hin. Numei achanga chapang neocha cha toh hinkho man uva. Kisahna hetna, tijatna hetna, sum le pai hetna, ipi hita jongle. Kanu kateuvin, eigepi uva, neh le chah eibol uva, eijousi, amaho vanga. Mi seiset thei a hinkho kaman kha lou ve. Numei changsa hinkho manga, kanu kateuvin eikhohsah jeh a, amaho vetsah jeh a. Tunia hi u le naovin. Thengboi jong, ajipa aja in, Kailun jong ajinu, aja lungset in ti hi. Hoiya kon ham tile, hiche a kanu kateuvin ahi, ti hi kasei doh nom in. Abanin, gal laitah, Naga gal laitah ahi, Kailun sepai pang ahi, ahung pension a le. Meitei gal ahung kichai, hiu hiu, Naga ho gal ahung kipat. Gal le gal kikah chu sepai ga panga kichai a hung vai hung vai. Lamgol kamna uva hin jan khat ni gal hung kipan tan, ka leitol a toh houin ahin, houin a toh chu mi ijat hi tam kati kithinga ta kihotna um a. Sepai sap jouse khon kabol uva kaikoi ban la talou. Senapati langa SP pa kaga phone uva kai le. Nei na thei thei kisa tauvo, koima phone lou pouvin nati. Jan khovah kithingin ka um uvin. Ajinga hi mi jam soh ta, keiho jam na kihel. Hiche hi, nilhum kona hi kajam uva. KBC houin langa ka um uva kai le. Kailun in, phat an bol in. Hung uvo, hung uvo, hoilanga am ta, ina hana lam uva. Ina hana u chu Thangso in le Manga ina hana u e. Ma amani leitol a chu kiche ding ahi. Hiche chu mi in ni ha chu agam a lei ding ahi. Kakicha ve, kicha, kisel le ya, iti mei khu na la kong ki ham. Cha chu amaho jong chu, aloi ho, gari ni a hung u le, Sija Lamka a hung thei talou. Ama chu Haolam te in lang, veng sung a, veng pam lang a ni an ve lou va. In ko. Ka lu na, thua ko na i sop ha thu, i sop ha thu le. TV a chun, a YouTube a chun, a lim huan ta. Ate tama hi Gypsy Bullet gari a chu, te tama mi sol mi ni sol nu na ba. Driver pa tol ngam talou. Khongsai nang mi a hung na tum de, na masat de, driver pa na ma sol le. Driver pa ko ma kei ka tum. Meitei chu jat la, ke chu la ta, hon ai khat an man ta li bang ki chu ka ti sa. Pathen in ilungset nau chu, a Meitei mi chu jat pi chu, a da le hui sa ma so on. On na no chu Gypsy so chi. Ki sa kong so da wai. Chule, Kangpokpi a lhai ka um uvin, Assam langa, lhanga ka tham kei nu. Ka hung vailhun uva ka le van ka hung kinga kei nu. Neh le chah, sil le chen, ama jouse. Naote in i pu ro pi. Hitin ka hung vailhun. Ka ga gel a kai le, hiche ama, sepai pa ne pura pa sa ka van le. Pathen in keiho kihinso ta ding ahi. Hiche a pansa ahi ti hi ka la in. Pathen ka thangvah e. Tua damsel a mi tampi sepai panna sunga athi amang tamtah um a, genthei hesoh tampi um a, ajeh cha toh kimuto lou tampi um a. Pathen in keiho jong thina thei khopi a kona ama jal a eihuhdoh uva, hiche keu ahipon. Kal khat kanei u jong, aman eihuhdoh peh uva, mi an thala a, Kangpokpi a an thah peh u. Adang seh a jong kidalha tan hijongle, hiche chu lunggim pettah a, lhai le jam le na kaman. Kangpokpi langa tah kache uva hilai, kahung lhun uva hi kit in. Hiche a kavet le, Pathen phatna hi sim jouse jou ahipoi ti hi achomlam tah a, ti chu kahin tahlah ahi. Ajeh a kasei ma bang chun, ki incheng jou henlang, hile tuni kin hi kin thupi tah a kavailhun jeh ahi. Hiche kin hi ama in keiho jong eivailhunna dan uvin kasangin, hiche Pathen phatna ahi. Pathen in Joseph ana manchah banga chu hiche keiho insunga dinga hi kanaopau hi Pathen amangcha e ti hi kipa thu kaseina hichan chu hintin. Tunia tu le cha, tu le hing le kom eingailu ho jouse nachunga kipa thu kahin seiyin. Tun kipa vetsahna thinei chacha jongle, u te hon apeh nom ama le thilpeh le kahin nei u. Hin, Kailun ati jong le kaman. Hin, Kailun jong. Ipi jeh ham itile, ama hi anatohna pension diu vanga kin naosen a kahoi. department ka gen thei hih lai in. Ahung pension ni ahung lhin na hin ka geldoh khat kasei. Sepai apandoh ni chun pah jong kakipah in chule achedoh kalunghel chu. Insunga mi unu chanu masapen kilhahdoh ni a, minu mipa lunghel tah in kana lunghel doh. Pathen in phatthei aboh in, damna, keihon jong taona a phat khat khat le kahin geldoh jiuvin, tute chate, mun chunga school kai, office kai ho, ahin adeh deh in, tunia lolhing hi thi them ahi, asei nom pen chu, thi them hin, aji ahin, phatseh a, taona, ahung damsel a ahung vailhun na ding, tia hi taona a kop jing kei ding katahsan in. Pathen in itaona jouseu dehtah a eineipi taona ho asan a. Tuna hitobang pension ho hi ilot thei u hi ti hi kaseidoh nom in ahi. Tun chunga hin bat tamtah kinsah ding hile bat hi seilou lou ding ahi in. Ahin, boi, na lhaset hung lou. Alung jong hon nat hon, ipi jeh ham itile, in chen lou ten ka suh kei hon. Vet thi hi jongle, pon khat kan pan, ka sei nom. Nangni jong Pathen phatthei. Lim kilal lou lai a. Kipa umin, insung mi a kona kipa thilpeh le um kho kha dan thusim ho ngaitah ngai uvin, ma chunga kipa thu sei uvin. Koi tabang, kipa ni a thilpeh pe man lou ham le, bu ne va thil pe thei nalai ve kikha ding hi. Chu hin tin, tu hin, phat na chai ko nei ta in, tun, Helhing in vangsetna kha eisahpeh uvin tin, eisahpeh chai chai u, bepa in. Chulanga kitung ho khu iti, sa jeng kibol ho khu iti bol dam ti neh dam to chan sei ding tin, chu kichai teng le, houbung chairman pan taona in man le chu tuna le phat kichai le ti tan, nga ha nin lungning tah in le wan minute 10 bou nei tha ve phat. Kakipah e, Pathen in damna eipeuvin tunia kapu pension na a vachoi nasa thei dinga eihin gong amani ahi jeh in, amasan Pathen thangvahna kahin pe in, lasa them jong kahi poi, hijongle kapu in kum 30 val government na ahin toh a, tunia pension chan gei ahin phah na. Eihin sen chun sah lou ding chu nom kasa pon na. Hijongle kakipana jal in, ken jong la kakiding man poi, nao jong neo toh. Amanin ahin dei lhan. Ebenezer, nila chu hin sa lhan in kate. Kipa ume, tun, vechapa phat peu tin. Kipa uma, tuni. Masapen in, mama tugen man na, pen man, kila pot tau e. King chen, ila. Iti ho le, kila pot tau. One, two. Kipa uma tuni. Kipa thu. A program khai an le. Kipa thu seina tina chu dang kipa ong gen ding kai a. Gen kileng le kipa suk chit tu ging cha. Thugen lak lak a kipa thugen ni nom te di ka koi a ka ging cha. Kipa um ka sa mama jeng a tuni hin hichan gol lou. Pathen in eipuina te ho tampi na ngai ka tau a. Lele, a program a mi ji kin kin le ka hung gen ka tin. U Lun sepai ung suti, ti di mong pension, bo ken le ji program ding hoi, insung mi a pat bung gam na ti di lunggel ho, a kigen khom a. Bang tik le program kigong thei diu ti te ho bang. Kigong hen lang le bang le chok boi diu ti te ho bang ngaito na lunggel tampi kinei a hile. Gong gam na pen pi mai a na kijih doh hoi Pathen in tunin thei tak mel in eisuhsah a program te bang chai thei ding ahi koi jeh in. Amasapen in Pathen loupina ipi kihen la. Chule program kigong a, program a, min chung ding ti ding, minister ding hen lang bang bang in la sa ding ti ho. Khat le sun lou hi la. Program te ho buting tak mai a, i hung luhsah thei jeh un, a tung te toh kipa, ko ve ni ka bak ve ti ti hen la. Chule, het kham kham ti te hi mi insak, insak in thang hen lang unau. Laina ti a kichi la. Thon lou hi la, na hung man tam tak te ho, pai tai tak a, te ho, insung a. Ei kipahpi dinga na hung kalsuan na te ho jeh in le, avel avel in kipah thu ka vak gen ahi a. Chutoh, in nei te hin ankong neocha kisem a jeh hi, ahung taphot in, alim le lim lou thu hilou a, nelou hi la, uma vai kit lou hin, le va che ta vai kit dingin, avel a i vak kichen pi ti hen la. Chutoh, i neng ding dan hi hung gen pai nga ding katin, amun kitup lou ti ding, bu la dai le, in mun neo jeh hin, Tun mai ten, ji in mai te gate hon a gong gal uva. I chutna mun u hin toi louvin tin chu i tin u. Khanglai ten, hok thei dan dan in nungah tangval ten hung ho in tin u. Huti le lem pen ding in ka gingcha. Kiboh lui lui, kisi lui lui um lou ding in. Hung kinoh ni tak lam ahi ma toh chan chung gen ka ning ka gen val cheng chu ka gen tin lou cheng chu. Behchapi pan. Hung kijom in tin a ban ama amo kipuk ni mai he. Kipa ni. Babylon in sang kisa pau che la la chi bang jeng ta ve no. Ahe hon, ahe lou hon kidoh to ta ve ta ve sa pa te kisem che che chu in tin. Sei bang chu nung jouse go le da hi jong le kipa ve. Tuni kyo kina nung jao va. An ko neo cha la ta bes pa sei bang chu. Mi ko khat ni kam khat kam ni cha jong le ne, ne le va na ta sa lu te te tuni kam khat kam ni lo ve. Na va se va ne ne va ne ki le pi ti ve ka ti ve. Chule, thilpeh ngailut thilpeh pe hen lang, ipi pi, chule i sa peh jouse chunga ken jong avel in kipa thu kahin sei in, tunia, thusei la sahna uva, bolna bolkhel gim nia la um intin, leiset chunga hi in, bolkhel ho jong chu, Pathen min in kingaidam utin. Ka bolkhel um jongle, bolkhan tin nei lahpeh uvin lang, ka seikhel ho, ka sei ding lou um jongle, asei soh kei tin mipin nei lahpeh uvin ti chu, tuni keiho, phat hin tin, tuin, kilhadohna le, ankong taona, houbung pastor, chairman pan ei neipeh uvin tin, tunia dinga i kit nung achaina hitan tin, akit nom teng le damin kimuto kit mai taute, tunia dinga phat achaina hitan, ka sei ma jong ko, an na le va koima kile lou diu, gol le dai kai jongle, alim, eiho la nehna thei thei neh soh kei diu ti chu, be pa nia la khat in la kan nei kit nei ve. Pathen nangin tuni nikho hin, amun le aphat tah a jong eihin puilhung tauve. Tuni nikho hin, Kailun a service ho tamtah a nangin nahin puilhung na maicham program kanei te ho hi. Gol le dai in neokhat eisuboi u jong program ho kitup tah a chelha thei a, aphat ho kahin chai thei tah jeh uvin, hichan geiya eihin puipau Pathen kakipah uvin, namin loupi kahin thangvah ahi. Ka program sung jong hi kahiuvin, lhinglou kahiuve. Hichun sung hi kabol lhing um jongle nangin neingaidam uva. Amavang tuni program kabol ho jouse, katoh ho jouse, kipana jal a kakithilpehna ho hihen lang, kipana jal a nakoma katohgon ho jouse a loupina nang chang a, tunia pension maicham kasempeh pau Kailun le a insunga dinga naphattheibohna hidingin nakoma kahin thum u ahi. Insung mite a kona ahung khom ho jouse deisahna, ngailutna, ankong ahin lui u nekhom ding ahiuvin, nangin ane jouse a dinga tahsa damtheina, heisemna, chujongle kalah uva kingailut kilungset umvena a dinga, hiche kaneh ding kadon te ho jouse phatthei neibohpeh ding uvin nakhut a kahin lha ding ahi. Loupina ho jouse nang kahin peuvin, eihuhhing u Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Tuivat khat nin tuipi asemdoh a, leilhang khat nin molsang asemdoh bang, mal khat mal nia nei vang bohna ho sim jou, sei jou hoi ahipoi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho ka sim jing hi. Thilsem jouse Pakai a kona ahi. Singsung genthei thim bang ana jingin, lungkham lhepon bang banna ding umlou. Dilsun katao, na panpi kana thu, ka mitlhi lon nei donbut tai. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho ka sim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Thohhatnan bou galjona aso jing, kitahnan bou mihem achoisang jing. Ei choisang Pakai nang ka thangvah e, ka pha sot in nei pui jingin. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho ka sim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho ka sim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Vangbohna ho jalin, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Singsun mi cheng lunggitoh in, nangma vahchoi la kasau ve. Neiman douna chan uva neiman diuvin kahung kipeuve. Kahechen tai nei ngailutna, kamuchen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei vangbohna ho jalin, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Leiset houna, hetna lalna, nopsahna ho jouse sangin, Jesu kanei kei dingin, tonsot kipana chamkim pen. Kahechen tai nei ngailutna, kamuchen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei vangbohna ho jalin, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Pakai ka Pathen u, vangbohna chamkim o, nanga kon ahung long lhai. Aloupina lom e, amantamna lom e, letseh in ahung long lhai. Vangbohna Pakai o, sangpen Pathen pha o, namin kahin vahchoi ui. Vangbohna tuina o, keiho din ahung long lhai, aloupina lom lom e. Kum tin lha tin in na phatna athah jing e, vangbohna thah alhung jing. Thim thun sut jou lou ding, kam in sei jou lou ding, sim jou lou na phatna ho. Vangbohna Pakai o, sangpen Pathen pha o, namin kahin vahchoi ui. Vangbohna tuina o, keiho din ahung long lhai, aloupina lom lom e. Ipi hatna tua, mangso a kingaito a na lunglhah te, na phattheina jouse a banjan simin, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Na phattheina a banjan simin, a min sol lang a banjan simin, Pakai jin na bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san.